Hkrismat hkying aten hta, Yesu a mying ni law law nga hta ai mying langai mi hpe bai anhte ja wa jawm myit yu ga, ngu nna, ndai mungga hpe bai hkaw tsun nngai law. Yesu a mying law law nga hta e, Emanuela ngu ai amying shingteng hte seng nna, anhte a matu gade ram gun lu la hpa re ai lam hpe e, bai n-gun jaw mayu re. Ngai shabrang prat naw rai nga shaloi, jawng lung nga aten hta, namhpak ga buga hpung ni gaw ngai hpe sa saw shaga ma ai. Sasana jawng pat kau sai majaw, sasana jawng langai mi man taw nga. Dai gaw, nawku hpung hku na gaw, sasana jawng dai hpe hpa baw wa galaw yu na i, nga nna, shanhte jawm myit ai shaloi gaw, sasana bawda myit ga, galaw ga, nga nna, sasana bawda hpaw na matu dawdan ai. Rai yang gaw, sasana bawda hpe up ya na, sara tam ga, nga hku rai nga. Shaloi e, Sammung ginwang kasa jahpawng kaw, shanhte Sammung ginwang ting de ndau shabra dat ma ai, anhte nhpak ga ni sasana jawng pat kau sai majaw, jawng man taw nga gaw, anhte sasana bawda hpaw mayu ga ai. Dai sasana bawda kaw ai bawda galaw na masha sara ra nga hku re. Dai sara wa a aye ahkying gaw dai hku, dai hku, dai hku re, nga nna, ginwang kasa jahpawng kaw shana ndau dat ma ai. Rai timung, kadai mung, shawk wa gaw n bang pru wa hku rai nga, ya jawng hpaw ten gaw du wa, sara gaw n du, bawda up na wa masha gaw n nga, jawng ma ni gaw grai du nga, re shaloi e, ngai hpe a saw shaga ai, e, buga hpung up sara ni, jawng up sara ni, ngai hpe mu mada ma ai. Ngai mung jawng ma langai sha naw rai nga, rai tim, shanhte ngai hpe mu mada ai hte e, nhpak ga, buga kaw e, hpung bungli rai nga sasana bawda up naw galaw ya naw tawng e, nang hta e na anhte kaga n mu mat sai, kadai mung n tsun pru wa ma ai, anhte mu mada nang hpe re, nga nna sa saw shaga ma ai. Dai ten e ngai gaw, Rakhine NCS jawng, jawng up sara kaba Tulum a, bya Tulum a nta kaw nga nga aten rai nga ai. Nawku hpung hku na grai lang sara kaba ni langai hpang e sa saw shaga re majaw, ngai mung Karai Kasang bungli re gaw, ap nawng na re ngu nna, laning dang shau ap nawng na re ngu nna hkam la nna, dai kaw sasana bawda galaw nga, galaw nga ahkying aten hta, yak hkak ai lam ni, mung masa yak hkak ai lam ni mung, grai hkrum hkra i, rai timung, angwi pyaw hte sha, laning mi gaw ngut sai hku rai nga, hpang shaning bai matut na matu, grai sa tsun ai, Chidi sara kaba bya de mung, naw tawng i, nang laning mi sha gaw naw matut u lu, na malai anhte tam n mu lu, ning mi gaw naw matut u lu nga, Wadi sara, hpung up sara bya htan mung sa tsun, jawng up sara ma kaba nang yun mung tsun, ning mi sha naw shakut ya na matu grai tsun ma. Rai timung, Karai Kasang a hpung bungli sasana bawda rai nga, dai nhpak ga galaw nga aten hta, nhpak ga buga hpung ting a hpung mu madu mung ngai galaw, tara hkaw sara mung galaw, taw, bum ga hkan shara shagu hkan e, sat nnan sha poi mungga, Krismas mungga, chyeju dum poi mungga, laban nawku mung, mungga hkaw, jawng ma gaw he re. Dai gaw nhpak ga buga hpung ting na, hpung salang ni, hpung tau ni sharin hpawng kaw mung, ngai he bai sharin shangun re hku rai nga. A ngai chyum jawng lung ga wa mung n rai. Rai timung, ngai hpe shanhte grai kam ai. Sunday school mung pat shagu, Sunday school sharin ai. Buga hpung ting a ramma hpawn mung ngai tai. Hpung amu madu mung ngai galaw. Tsun ga nga jang gaw, ningtau hpung up pyi rai mat ai hku rai nga, dai hku na galaw nga. Ngai mung ram ram gaw kangka sam ai, rai nna gaw kaga sara n tam ma ai, naw matut galaw u ga. Shaloi gaw ngai nawku hpung byin hpe tsun ai, e, ndai gaw hpung bungli, sasana bungli rai nga ai, chyum jawng n awng ai gaw, galaw na matu ngai myit n dik ai, myit n hkut ai. A sasana bungli re gaw, ngai jawng tut lung yang lung na, n lung jang ngai chyum jawng naw lung la na, ngu nna, chyum jawng lung na hku, jawng hpaw ten du wa timung, ngai hpe sa san nga, Rai nang naw matut u sha nga nga. Hpang jahtum gaw shanhte ngai hpe tsun ai. Nang laning mi naw matut jang gaw, namhpak ga buga hpung hku na, nang chyum jawng lung mayu n gaw lung u, nang chyum jawng lung jarik mahkra, tsep kawp anhte buga hpung ni hku na lit la ya na re, laning mi shau matut u, nga na ngai hpe bai, lam mi hku nga gaw ngai hpe lagaw bai gang ai hku rai nga, lam mi hku nga ngai hpe bai jahkrit ai hku rai nga, wa majaw yang, shaga madat ai chyum jawng sa maw jang gaw, kadai n karum jang gaw, yak na tau ai ngu hku rai nga. Rai timung, ngai Karai Kasang hpe akyu hpyi ai, Karai Kasang e, ngai namhpak ga buga hpung kaw naw galaw na kun? Chyum jawng sa wa yang mai na kun? Ngai hpe lam madun rit, ngai hpe hpaji jaw rit, ngu na, re shaloi gaw, nga na mi, yupmang hpe yupmang ai tim shingran zawn hte rai sai e, hpun palawng ahprawn re hpun ai masha langai mi gaw ngai kaw sa wa nna, naw tawng e na lata hpyan yu, ngai lata hpyan yu dat, hpyan dat ai hte gaw, dazik dung kaba law hte nye ta lahpan gaw dazik dawk ya, dazik dawk ai dai hpe ngai bai hti yu shaloi gaw, grai tsawm ai laika hkum hte, Emanuela, Emanuel, nga laika hpe ngai hti dat ai shaloi gaw, mau mat sai. Nang ngai na ga gaw re law, gara kaw rai chyum laika na ga langai gaw rai nga law, gara kaw rai kun naw, lachyum hpang nga rai kun na mung ngai n chye i. Dai shaloi nye punghkum kau kaw chyum laika ya manaw lu ai i, chyum laika dai la ai, dai makau kaw hpyawng dai, man hkrat shatu na ngai, shana ngai yupmang hprang ai hte ngai hpaw hti dat ai shaloi gaw, kaga n tam ra, hpaw kalam dat ai hte bai ngai mu ai. Mu ai chyum ga gaw hpaw ta nga yang, Mahte daw kaba 1, daw kaba 1 kaji 23 hta, shi a amying Emanuela shamying ya na maru ai, nga ai. De ai ga lachyum Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai nga re ai, nga. A ga, Karai Kasang ngai hte rau rai nga ai. Ngai bai nye prat hpe ngai myit yu ai, nhpak ga buga hpung hta ngai hpung bungli galaw nga, ning mi jan na lam ni hpe ngai sumru re shaloi gaw, kaja wa Karai Kasang n lawm yang gaw, n doi bungli re, anhte namhpak ga sasana wang, majan ginra pyi mai byin mat wa. Tsun ga nga jang gaw, lana mi gaw shanglawt ni, forget me not, wup nna sa hkap la taw nga. Hpang lana yang gaw, asuya hpyen la ni pai, dai jawng wang ting pai, kamawng hkawm, n hkrum hkat ai, de lang rai timung n hkrum hkat ang ma ai. Mau na dai ni hpe ngai htang myit dat ai shaloi, Karai Kasang a chyeju, Karai Kasang a chyeju, Karai Kasang gaw ngai hte rau rai nga, anhte hte rau rai nga, ngu hpe ngai sakse grai mu lu ai. Hpang na bai myit wa yu shaloi mung, aw, Karai Kasang ngai hte rau rai nga ai. Ndai gaw Karai Kasang ngai hpe dazik shakap da ya, shi magam bungli galaw na matu mung rai ang sai, ngu nna ngai gaw chyum jawng sa na matu, chyum ra myit dawdan mat wa. Rai nna ngai bai yup ai shaloi gaw, hkawna pa mam grai mying krawp taw nga gaw, ngai hpe palawng ahpraw hpun ai masha langai mi gaw, naw tawng e mada yu, mam ni mying krawp nga, dan na sha n nga ai, bai madun ai. Dai gaw chyum laika na asan sha rai sai. Aw, ngai hpe Karai Kasang gaw shi magam bungli gun hpai na matu lata la rai nga ai. Dai wa sha bai nawku jawng de bai ngai hpe woi sa mat wa. Nawku jawng kaw nta de yu shaloi, nawku jawng ting matsa hkrai, matsa hkrai htep rai taw nga, nawku jawng ting matsa htep rai taw nga. Dai hpe dai la wa gaw ngai hpe, naw tawng, ndai hpe atsawm na ye seng u, nga. Shangai na hprang mat ai. Aw, ngai myit yu sai, Karai Kasang ngai hpe shi a magam bungli gun hpai na matu lata la ai. Chyum laika hta tsun ai, i, yupmang hte mung shingran hte mung ngai nanhte hpe ga shaga nngai, nga nna Karai Kasang tsun ai ga hpe ngai dai ni du hkra, shingran raw raw, ngai hku na Karai Kasang ngai hpe shi magam gun hpai na matu lata la lam rai sai, ngu nna ngai gaja wa hkam la lu ai re ai. Dai hpe dai na, dai ni mung ndai online hku na mung sakse hkam lu ai majaw, Karai Kasang chyeju hpe grai shakawn ai re law. Dai hte maren nye prat asak mahkra hpe yu dat shaloi, Emanuela ngu ai gaw, nye matu n-gun kaba, n-gun tsi kaba rai nga ai hte maren, nanhte hpe mung n-gun lu la shangun mayu ai. Rai nna, ngai nan mung Emanuela ngu ai dazik dung hpe galaw ai, galaw na nye laika buk ni hta, 30 kaw hkai hkawm ai, 30 hte rau hkawm ai shaloi, nye jawpu ik ni kaw lahkran hte nan Emanuela ngu shakap da nna, dai jawpu ik hpe gun nna hkawm nga, dai gaw Karai Kasang ngai hte rau re ngu hpe galoi mung adum nga na matu rai nga re. Christmas ten du shagu hta mung dai Emanuela ngu ai ndai hpe ngai n hkaw ai mying n nga lu ai daram, sakse n hkam ai mying n nga lu ai daram rai nga ai. Dai hte maren ya dai ni mung dai online hku nna Emanuela ngu ai wa, gade daram anhte matu n-gun kaba re ngu hpe e, tsun dan mayu hku re. Yesu Hkristu lama n shangai wa rai yang, Yesu Karai Kasang gaw anhte hte rau re ngu hpe anhte hkam sha na matu n loi nga ai. Ga shaka dingsa prat hta Karai Kasang hpe kamsham ai ni gaw gara hku mu lu ta? Karai Kasang gaw daw si na bum ntsa kaw nga ai. Mawshe hpe Karai Kasang gaw Sina bum kaw madun dan ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw Sina bum ntsa kaw nga ai Karai Kasang she rai nga ai. Daw Sina bum kaw Mawshe Karai Kasang hte ga wa shaga nga ai aten hta, Israela masha ni gaw, ya Karai Kasang gaw htaw Mawshe hte rau bum ntsa rai mat sai, anhte Karai Kasang n nga mat sai, dai majaw, kai, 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 dumsu sumla galaw na chyawm naw ga, nga ai de gale mat wa i, Karai Kasang yawng hte rau rai nga ngu hpe n chye nna, dai hpang e, ginsum, ga shaka satek, dai mung Karai Kasang ga shaka satek hte rau re, ga shaka satek hpe hpai ai wa Karai Kasang hpe hpai hkawm ai hpa, dai hku shanhte chye na hku rai nga, ga shaka satek kata kaw Karai Kasang rawng nga ai. Dai hpe Yerusalem nawku Htingnu kaw wa bang da jang, Karai Kasang gaw Yerusalem nawku Htingnu kaw re, dai rai nga. Akyu hpyi de pyi gaw, Yerusalem de man yawng na akyu hpyi, Yerusalem kaw Karai Kasang hpe sa nawku ga, dai hku na, ra kaw Karai Kasang nga ai, ngu hku na, dai hku hkam sha ai hku re. Dai jang, Madu Yesu Hkristu yu wa ai shaloi e, Samari numsha hte Yesu ga shaga hpe yu shaloi mung, Samari numsha hpe Yesu tsun ai, "Aw, nanhte gaw htaw Sina bum ntsa Karai Kasang nga ai, Yerusalem re kaw Karai Kasang nga ai, dai kaw sha Karai Kasang hpe nawku mai ai," nga nna nanhte tsun myit dai. Rai tim, ya gaw nanhte Karai Kasang hpe gara kaw mung nawku mai sai lam, gara kaw mung Karai Kasang gaw anhte hte rau rai nga ai lam, re ai lam hpe, Yawhan na kaba 4, kaji 23, 24 hta, rai timung, tengman ai hku nawku ai ni gaw, wenyi hta mung, tengman ai hta mung, Wa hpe nawku na aten gaw du na ra ai rai nna, ya e pyi rai nga ai. Wa gaw shingrai nawku ai ni hpe tam nga ai. Karai Kasang gaw wenyi rai nga ai, shi hpe nawku ai ni gaw wenyi hta mung, tengman ai hta mung, nawku lu na rai nga ai, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Tengman ai hku nawku ai hte Karai Kasang rau re. Karai Kasang hpe gaw myit masin hte mung, wenyi hte mung, nawku ai ni hte rau re. Htaw bum ai hta n rai, Yerusalem re kaw sha n rai, nawku jawng kaw sha n rai, gara kaw rai timung, Yesu hpe kamsham ai wa, Yesu gaw hkye hkrang la Madu majing re ngu hpe chye na hkap la kamsham ai wa, gara kaw rai tim Karai Kasang rau rai nga ai, ngu ai hpe, Madu Yesu Hkristu gaw ndai mungga hte mung shadum ai re. Rai nna, Yawhan daw kaba 14 kaji 18 hta hpa baw tsun da ta nga jang, ngai nanhte hpe jahkrai zawn tawn da na n re. Ngai ya sumsing lamu de lung mat wa rai tim, ngai bai sa na, ngai nanhte hte rau rai na re. Mahte daw kaba 28 kaji 20 hta e, dai gaw anhte yawng n-gun grai lu ai mungga rai nga ai. Yesu hpang jahtum htet da ai ga, Mahte daw kaba 28, kaji 19 hta e. Dai majaw, nanhte pru sa nna, masha amyu baw shagu hpe sape shatai let, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a mying nsang hta shanhte hpe baptisma jaw nhtawm, ngai nanhte hpe hkang da mada yawng hte hpe hkan shadik lu mu ga, shanhte hpe sharin shaga ya mu. Dai hta kaga, yawmaw lamu ga prat htum hkra ngai nanhte hte rau dinggrin anga nga na nngai law, ngu nna shanhte hpe matsun dat mu ai. N-gun grai lu la hpa, nanhte mungkan chyam hkra pru sa na masha amyu baw shagu hpe dai kabu gara shiga hkaw tsun mu. Nanhte hkrai tsun nga n rai, nanhte hkrai hkawm nga n rai, ngai nanhte hte rau rai na, lani mi sha rau n rai, laning mi sha rau n rai, lamu ga aprat htum ai du hkra, ngai nanhte hte rau grin nga na nngai law, ngu nna tsun da ai re. Dai majaw Karai Kasang Yesu Hkristu gaw anhte hte rau rai nga ai, ngu ai gaw anhte a matu n-gun kaba rai nga ai. Nang gara hku na rau nga na ta? Ya chyoi pra ai wenyi hte Yesu tsun ai i, ngai ya nanhte mu lu hte maren ngai wa na re, rai timung, chyoi pra ai wenyi hpe bai, nye a malai chyoi pra ai wenyi hpe shangun dat ya na, dai chyoi pra ai wenyi nanhte lu la na re, dai shaloi nanhte n-gun atsam lu la na re, dai chyoi pra ai wenyi gaw nanhte hpe lam magup hta sharin ya na re, nga na mung tsun da nga re. Yawhan laika daw kaba 14 kaji 26 hta e kaning nga tsun ta nga jang, ngai nanhte hte rau naw nga nga yang, ga ndai ngai nanhte hpe tsun da made ai, nye Wa e, nye a mying hpe shangun dat na ra ai, shalan shabran ai wa ngu ai, Chyoi pra ai Wenyi gaw nanhte hpe lam magup hta sharin ya nna, ngai nanhte hpe tsun da mada yawng mayawng nanhte hpe shadum jahprang ya na ra ai. Daw kaji 18 hta gaw, nanhte hpe jahkrai zawn ngai kau da na n rai, nanhte hpang de ngai bai sa na ring ngai. Grai n-gun lu la shangun ai chyum ga re. Emanuela ngu ai Madu Yesu Hkristu gaw, Emanuela gaw hpa rai ta? Ngai nanhte hte rau rai nga ai, ngu ai re. Emanuela ngu hpe dum shagu, aw, Yesu ngai hte rau re. Ngai nanhte hpe jahkrai zawn tawn da na n re. Nye prat gaw jahkrai prat rai nga, nye Wa gaw ngai dum n dum re shaloi n nga mat sai, ngai jahkrai mai rai nga. Rai timung, Wa e, ngu nna akyu hpyi dat jang, nye matu n-gun grai lu ai, nye matu mu lu ai kawa hta grau ai kamhpa ging ai kawa hpe ngai lu da ai, ngu hpe ngai chye na magang, ngai ra lam mahkra hta galoi, Wa e, ngai hpe shaman ya rit, Wa e, ngai hpe bausin ya rit. Dai hku nna, galoi mung Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai. Jahkrai nga ai hta, mungkan ga na kawa n lu ai jahkrai mi rai timung, ngai hpe karum na kadai wa ma n nga nga rai timung, Karai Kasang ngai hte rau rai nga ai, ngu hpe dum dat shagu gaw, kaja wa Wa hte rau rai nga ngu hpe dum ai nye matu n-gun kaba rai nga ai. Ndai gaw, ngai gaw anya dik ai wa re, hpa n chye wa re, hpa hpaji n chye wa re, rai timung, ndai gaw mungga ga baw tsun ai ta, Wenyi gaw nanhte hpe lam magup sharin ya nna, ngai nanhte hpe tsun da ai ga ni mahkra yawng mayawng, nanhte hpe shadum sharin ya na ra ai. Karai Kasang gaw anhte hte rau rai nga, anhte hpe rau rai nga ai gaw hpa matu rau rai nga ta? Anhte hpe sharin ya na matu re. Anya dik ai ni rai nga ga ai, anya dik ai wa rai nga nngai, rai timung, Madu Yesu Hkristu e, ngai hpe sharin ya rit. Madu Yesu Hkristu e, ngai hpe lam madun ya rit. Chyum laika nkau kau ngai n chye na, n chye na shaloi, ngai gaw Karai Kasang e, ngai hpe sharin ya rit. Ngai ကယ်တင်ခြင်း စိတ်ထားမှု ngu ai laika ka shaloi e, Yawhan daw kaba, Yawhan laika hta e Yesu tsun ai i, Mawshe gaw nam mali kaw e lapu hpe sharawt da ai, dai hpe yu ni asak lu la ai hte maren, dai Masha Kasha mung sharawt da hkrum na re, dai hte, dai hpe mu ai ni asak lu la na ra ai, nga. Chyum laika dai hpe ngai grai mau ai. Gaja wa Israela masha ni hpe Karai Kasang ga a madat ai majaw, Karai Kasang gaw zinli kaba, i, wan lapu shangun dat nna, masha manu mana hpe a chye sat mat wa. Dai shaloi Mawshe gaw tawngban ai, Karai Kasang e, anhte hpe naw matsan dum la rit law, ngu nna hpyi nem tawngban ai shaloi, Karai Kasang gaw hpa baw tsun da a ta? Dai magri lapu sumla sharawt da u, dai hpe yu ai ni asak lu la na ra ai, nga. Gaja wa dai hpe praw rai na mada dat ai ni rau, lapu mi a chye hkrum tim mai mat ai, asak lawt lu ai. Dai hpe Yesu Hkristu bai tsun dan ai. Mawshe dai magri lapu hpe sharawt da hkrum ai hte maren, dai Masha Kasha hpe mung sharawt da hkrum na re, dai hpe yu ni asak lu la na re nga. Ngai grai mau ai. Madu e, hpa majaw nang Madu gaw lapu tai wa a ta? Lapu ngu gaw Satan a kumla re. Gaja wa yang gaw, anhte chye na hku gaw, Yesu gaw sagu hte shadawn da i, sagu kasha, sagu kasha ngu Yesu hpe tsun da. Rau Mawshe hpe dai sagu kasha hpe sharawt u nga n tsun ai, lapu hpe majaw sharawt shangun ai. Dai hpe ngai n chye na, dai majaw gaw ngai dai aten hta MBC kaw zuphpawng sa lawm nga aten re, laika gawk ngai mi kaw ngai ndai hkye hkrang la myit mu myit hkut ai Kadin Zik Hta mu laika hpe ka nga aten, ngai Chyum laika dai hpe dai makau kaw na nye sara manang ni, ngai hta grau hpaji chye ni hpe ngai san ai. Ndai kaw e dai hku tsun da ai. Kaja nga yang gaw, Yesu a kumla gaw sagu hte re ai, hpa majaw lapu sharawt da re ta, ngu nna, sara ni chyum ra hpe ngai langai hte langai hpe ngai san ai. Loi gaw, kadai mung, ai, ngai dai hpe sung sung n myit yu ga ai, sung sung n myit yu ga ai, nga na mahtai n jaw ma. Dai shaloi nye laika ka saboi kaw bai wa dung nna, ngai kyu hpyi ai. Karai Kasang e, Madu Yesu Hkristu e, nang gaw sagu kasha hte re wa, hpa majaw lapu tai wa a ta? Hpa majaw lapu hpe sharawt da na, malai hpa hpe lapu, lapu gaw Satan kumla e, hpa majaw lapu tai wa a ta? Ngu nna akyu hpyi ai. Ngai hpe jahtoi ya rit, ngai hpe jahprang ya rit, ngu nna akyu hpyi nna, bai Karai Kasang ngai hpe mahtai jaw ai, Chyoi Pra Wenyi ngai hpe bai sharin ya, kaja wa Chyoi Pra Wenyi ngai hpe sharin ya hku ngai hkam la. Rai nna ngai gaw rawt hkra she gumlawt nna pyi kabu mat ai hku ngai chye na sai, chye na sai. Yesu gaw wudang ntsa gaw lapu tai mat ai, Satan tai mat ai. Hpa majaw, mungkan ting a yubak mara mahkra hpe shi a ntsa mara kau ya, yubak gun ai wa tai wa ai. Galati laika hta mung, wudang hta si hkam ai wa gaw dingnye hkrum ai wa, dagam dala hkrum ai wa re nga ai hte maren, Yesu gaw anhte yawng a yubak gun kau ya wa re ai majaw, dagam dala hkrum ai wa tai wa, tsun ga nga jang, lapu tai mat ai, Satan tai mat ai, re ai ngu hpe, nye Kadin Zik Hta mu kaw ngai lachyum shamra bai shaleng da re. Tsun mayu gaw, ndai Yawhan daw kaba 14 kaji 26 gaw, nanhte hpe lam magup sharin ya na, dai Chyoi Pra Wenyi sharin ya na, Chyum laika sharin ya na, n chye na jang kyu hpyi nna, lam madun ya, laika Kadin Zik Hta mu ngu mun gade dip shabra sai, mungkan ting mung ram ram chyam bra sai hku re, mungkan ting American mung kaw mung ram ram chyam bra sai hpe chye lu ai, sara magup Myen mungdan sara shagu hta ram ram chyam bra sai. Ndai laika ka shaloi, ngai gaw hpa baw tsun da ta? Ngai gaw Karai Kasang a Chyoi Pra Wenyi sharin ya ai lam madun ai hpe ngai madung dat na ka re. Masha ni, sara kaba ni laika ka jang, reference madun dan ra, reference gaw kade kadai doctor ni ka da laika ni, dai gaw, dai gaw, dai gaw, shing nga dai gaw, reference madun ra. Nye reference gaw Chyum laika hte Chyoi Pra Wenyi re. Dai majaw Emanuela ngu ai gaw, Chyoi Pra Wenyi anhte hte rau rai nga ai, ngu hpe tsun mayu, jahkring mi sha rau n re, mungkan prat htum hkra rau rai nga ai, ngu hpe Madu Yesu Hkristu nan tsun da re. Gade ram rau re ta? Na makau ai rai ni? Nang hte tsan ai kaw, pe gade re kaw nga a ta? Nang hte kahtep ai ni? Ngu ai shaloi gaw, hpa baw mu lu ta, nga jang e, Ehpesu daw ba 1 kaji 13, nanhte mung nanhte hpe hkye hkrang la sai kabu gara shiga ngu ai tengman ai mungga hpe na yu nna, shi hta e kamsham ngut yang n dat da ai Chyoi Pra Wenyi hte dazik kap ai hkrum manit dai. Wenyi chyawm gaw Karai Kasang a hpung shingkang shakawn kungdawn na lam a matu, shi mari da sai ni gaw htingrai htingrat ai chyeju lu la hkra, anhte a sali wunli a masat dingsat rai nga ai. Emanuela ngu ai, Madu Yesu Hkristu a Chyoi Pra Wenyi gaw kadai hpe jaw ya a ta, nga jang, dai hkye hkrang la ai kabu gara shiga hpe na yaw na hkap la kamsham ai ni hpe jaw ya ai, da. Wenyi a masat dazik re, da. Dai masat dazik gaw hpa rai ta? Ndai gaw nye kasha rai sai, ndai gaw nye kashangun ma rai sai, nga nna masat dazik dawk ya lam re, nga nna Ehpesu daw ba 1, kaji 15 hta tsun da hku re. Bai nna Roma laika ni hta rawng ai chyum ga nkau mi hpe made jawm la ga. Roma laika daw kaba 8, 9, 9 hte, daw kaba 8, daw kaji 9 hte 14. Nanhte hta e chyawm gaw, Karai Kasang a Wenyi rawng nga myit yang gaw, nanhte hkum shan myit hte e n rai, Wenyi hte e nan rawng nga myit dai. Langai ngai gaw, Hkristu a Wenyi n rawng yang, dai wa shi hte n seng nga ai, da. Myit na chyoi pra Wenyi masat dazik kap rai jang, dai gaw Karai Kasang hte seng ai rai sai. Karai Kasang dazik dawk la hkrum ai wa rai mat sai. I, si ai shani du hkra, prat htum hkra, Karai Kasang a masha rai sai. I, Karai Kasang a kasha rai sai. Ya, nanhte hta e, Karai Kasang a Wenyi n rawng yang gaw, Karai Kasang hte n seng ai, da. Wenyi rawng nga myit yang gaw, nanhte hkum shan myit hta n rai, Wenyi hta e nan rawng nga myit dai. Langai ngai gaw, Hkristu a Wenyi n rawng yang, dai wa shi hte n seng ai, nga na tsun da re. Emanuela ngu ai, Madu Yesu Hkristu a chyoi pra ai Wenyi gaw, anhte hta e rawng nga ai, anhte hta e rawng nga ai. Bai nna, kaji 14 hta, Roma daw ga 8, kaji 14 hta, Karai Kasang a Wenyi woi lakawn la ai hkrum mahkrum ni gaw, Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga ma ai. Lam mi hku tsun yang, Karai Kasang a kashu kasha ni gaw, Karai Kasang a Wenyi woi lakawn la hkrum ai ni rai. Karai Kasang a Wenyi woi lakawn la hkrum ai ni gaw, Karai Kasang a kashu kasha ni rai sai. Dai majaw, Karai Kasang anhte hte rau re, Karai Kasang ngai hte rau re, Karai Kasang e, na a Wenyi ngai hpe sharin la rit, ngai hpe hpau sin la rit, ngai hpe makawp maga la ra rit. Kaning re hkrit shara, krung sinwa kata de hkawm wa rai timung, Yesu ngai hte rau re. Ndai hpe gaw ngai ma prat kaw na pyi, ndai chyum maga hpe n na yu kaw, ti pyi gaw, Karai Kasang ngai hte rau re ngu hpe gaw, woi, Sunday school kaw, sara sarama ni sharin ya, Karai Kasang anhte hte rau re yaw ngu hpe gaw, ngai grai matsing ai. Ngai gaw jahkrai prat hta, kaning re nam mali mala hkan e mung hkawm ra, kaning re nam mali mala hkan e mung shana ip tung yu hka hkan e, nga hkawm ra aten ni nga. Dai hpe ngai tsun jang gaw, myi pri she prum yu wa. Rai timung, dai ni Emanuela Karai Kasang ngai hte rau re ngu hpe dum jang, ngai n-gun lu la. Karai Kasang e, ndan e shara nga tim, nye makau grup yin gaw sharaw ni grut taw nga ai, hkrit na zawn nga shara taw nga ai, rai tim ngai sumwum shana ip tung ai sumwum kata kaw nna, Karai Kasang ngai hte rau re ngu hpe myit dum jang, ngai grai kabu ai. Ngai n-gun grai lu la mahkawn ngai gaw, anhte ma prat kaw mahkawn ai. Ngai ga nang hkawm tim, ngai ga nang hkawm tim, Yesu ngai hte rau nga, ngai ga nang hkawm tim. O, Yesu ngai hte rau re, Emanuela ngai hte rau re, ngu ai dum jang, kaning re mali mala, kaning re sharaw grut ai, kaning re machyu pala, kaning re bawm ngoi shara kaw du timung, Yesu ngai hte rau rai nga ai, ngu hpe dum jang, anhte matu n-gun kaba rai nga re. Lang anhte grai kaja bungli galaw ai, i, grai tinang sha gaw grai galaw, grai shakut dum sai. Rai timung, kadai ma n mu ya, kadai ma n chye ya, ga shadawn nga yang, o, grai yak ai shara kaw na mahkrai, ngai ja nhpraw shaw na mahkrai hkrai kau ya, dai hku lai wa masha ni mung, ndai gaw dai wa galaw da re nga mung n chye ya, chyeju kaba sai nga mung kadai n sa tsun. Rai timung, kadai n mu yang n mu, Yesu mu ya ai, Yesu chye ya. O, ngai alu ja gumhpraw grai bang ai wa, i, ngai n lu n lawm re kaw na dai ram rai timung, ngai ndai magam bungli a matu ngai alu dai ram jaw ai, rai timung, chyaw mung n chyaw nya ya, ka mung n ka matsing ya, dai mung n chye re wa i, hpawt ma he rai sai ngu ai myit mung anhte kaw n rawng ra. Kaga tara maigan ni gaw kadai aku tu kawng hmu gade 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 nga hpe, ndau shabra ya, laika kap da, nlung hta tawk ka da, anhte gaw dai gaw, dai yu jang anhte matu gaw mani hpa rai nga, dai n ra. Kadai n chye yang n chye, kadai mi chyeju kaba sa nga n tsun yang n tsun, Emanuela, ngai hte rau rai nga, Karai Kasang mu ya ai, Karai Kasang chye ya ai, ngu hpe myit dum jang, myit dik ga ai, i, myit pyaw ga ai. Ai na chyum mungga ni hta, de ram tsun da ta nga, anhte hpe bau sin da ai. Tara singgawng langai mi pyi gaw, ga de n hkrat shangun ai, Karai Kasang yu ya nga ai, bau sin ya nga ai. De ram bau sin da yang, Chyum laika law law hta, lagaw lahkam htawt shagu mung, anhte hpe bau sin ya ai. Gade ram e tsun da ta nga, Chyum laika, myi tum myi sha hpe zawn makawp maga da ya ai. Anhte myi tum kaw, nbun langai mi shang yang, dibi nga n pyaw i, gade n kawp n ga da ya. Dai hte maren, anhte asak hkrung lam mahta hta Karai Kasang gaw, Emanuela, ngai hte rau rai nga, hpung dagu atsam hpring tsap dik ai, yawng mayawng mu ya, chye ya lu ai Karai Kasang ngai hte rau re, ngai hpe myi tum myi sha hpe zawn makawp maga baw sin da ya, gade ram Karai Kasang a chyeju kaba ta anhte matu n-gun lu la hpa kaba rai nga ma li ai. Nang kaja ai bungli galaw hpe kadai mi n shagrau timung, kadai mi n chye ya timung, Karai Kasang chye ya mu ya ai. Lang lang anhte gaw, hkum shan a ra marit dai hku nna, anhte sak hkrung mayu ai, n kaja myit rawng mayu, n kaja ai galaw mayu wa ten hta, anhte hpa, Yesu ngai hte rau re wa nga hpe myit dum jang, gade kaya hpa, gade hkrit hpa, yubak hpe n kam galaw mat ai. Anhte gaw Emanuela ngu hpe malap kau majaw, kadai n mu gaw, pya da du ni n mu gaw, nu wa ni mung n mu gaw, hpa n ra, kadai n mu jang hpa n ra, nga nna anhte gaw n re ai galaw, n jaw ai galaw mayu wa, dai zawn re ni rawng ai ten hta mung, Emanuela, English gaw Emmanuel ngu ai Madu gaw, ngai hte rau rai nga ai, ngai hpe yu ya nga ai, ngai hpe mu ya nga ai ngu hpe, galoi mung adum nga ga, ngu nna tsun mayu hku re. Tsawra hpunau ni, kabu gara Hkrismat ten hta, anhte chyum ga ni, Yesu a mying ni law law nga ai, dai hta Emanuela, Emmanuel ngu hpe gaw, galoi mung myit dum nna, ngai hte rau Yesu rau nga ai, ngai hte rau nga lu na matu mungkan ga ntsa shinggyim masha sa tai ai, wudang ntsa si hkam na bai hkrung rawt wa ai, Chyoi pra Wenyi hku na bai yu wa ai, shiga sadi tawn da ai, yu mu lamu ga prat htum hkra, ngai nanhte hte rau nga na re, ngai nanhte hpe bau sin na re. Ngai yu wa nna, sumsing mungdan du hkra mung ngai nanhte hpe bai woi lung wa na, Emmanuel ngu dai rai nga, anhte hte rau rai nga, galoi mi si si, ya mi si si, hpa rai na mi si si, Yesu gaw ngai hte rau nan rai nga re ai majaw gaw, ngai hpe kalang ta woi la maw na sha re, kalang ta masing mungdan du hkra Yesu ngai hpe woi la maw na re, ngai hpe woi la na matu, jin jin, Emanuela, ngai hte rau Yesu rai nga ai, ngu hpe galoi mung myit dum nga ga law, ndai gaw Hkrismat a kabu gara dik ai shiga, kabu hpa shiga rai sai, ngu nna n-gun jaw mayu nngai. Emanuela, Yehowa Karai Kasang, Yesu Hkristu gaw, Chyoi pra Wenyi gaw nanhte yawng hte rau tutnawng dinggrin nga nga u ga law. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lup makoi hkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na Facebook, Hosanna MLA Ministry kaw add wa nna mungga hpe matut hkam la mai nga ai. YouTube kaw sara na mungga hpe hkam la mayu yang, Sara Myu Li Awng ngu ka bang nna subscribe galaw nna dingsi hpe dip da ya u. Shaloi mungga mara shagu shang wa na ra ai. Dai rai jang, nang hkam la lu na rai nga ai. Sara na WeChat kaw matut mahkai nna mungga hkam la mayu ai yang, sara na WeChat ID, Hosanna 11445 re. Dai hpe sakalun pawng ya na nngai. HOSANNA 11445 re. Kalang mi bai hti ya na nngai. HOSANNA 11445 re. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. hkum mala, mungga like, share galaw ai hku nna sasana galaw ga, madat mara ai na a asak hkrung lam hpe Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju bai jaw ya u ga.